boni behek basano tei ta khalasi hingke tebo tei khalai hinjangma hai tebo si bari lainai. Hello dolok norok jotono lamsugo sapung entertainment YouTube channel dinini video sing salanya besa paketan bazak puma ni kongno teye tai o Instagram ni sapri ronglo khai ang rus khlanya ni asaka seleka borong ni akhislang kolmano nukhai ang selemang video edit khaje tei kono phurokai mukri rokse lai thangtrungo borong no nasingna selesukka hama kokta hingke kongno besi kabang salalia dinini video no start khlaisnai. Bo engkha besa paketan bazak puma dak sanmak nijini dehar no control khaimeyangoi besai besano yakare dekui sasuoi khalangka hingke norok to wansukui tongkhana besa paketan bazak puma ni kwaro khaito tori roko thangba kena hne norok je wansukmani abo jotono rai o buine kwa kotorno tlangai kharnai hingke o sikla sala mokol kopung sese nini mokol ni obostha rongoto ang tei salia tamoni bagui hingke ani audience rok asake talent gnang mamang saya sane sekangse bujioi thangbayo nengba ayang masingo bete pap khaimung ba khayei buine kwa kasam yongla klaijong no ba man nani nangka hino asek da kapal haime angja khani ni a tei hini no buine bihik basano tei ta khalasi de hingke tebo tei khalai de hinjang ma hai tebo si bari lainai to khakai tama bo pherang kokjang ma hai raksawi to hasa norok ba horbai salhai ngi tong hable mo khai bude somani ba ka sakao 3 mas milok kran franja khai ngi tongo tai mani haimya dustbin ni mani khibna nya bo soli tongeda o sikla sala khai bude bosa phagitam bajang ni bomano mani thangka bo hingke asek pathin andra gundra se beuri sida kaham koroma kotoma mani thana khaiba o sala bo andra gundra kosampano onek kapal kahamta दिल तुमको ही चाहे तो क्या कीजिए neng khaini lama neng phun kaisa sagoi video sagoi tongkha nini ukologo it batao it chokpuro hokol dumtei dumoi tongmani nunuk neng pa tamo monima babo lupsare re hino single risuka hama koktana kosomne mosong soka aw sangwa bujiwo nang tabuk tamna musung jagai tong o hokolkai borne asek tulung saka tulung kokri ka hanuna nang batai sha hingke a gari guru brush khairi bai shon bele nang khai nang kha camera uklogo phara nang na ba ko ba haya ba camera busang rogo ate kha nang tongna musung ka hino कभी कभी मैं खुद से हूँ ये पूछता oro wanchane khuri asugoi reels video khayo hnai asake wari rikhai manya nang haja tamo nang ba bini a khuriwa ma asungma baida sak bakhawa rani hema tongka hino aboni bagui to je torma toresa bukho khwa oi mune dilai o wancha salakai tamo hne wanchukoi tongkhana norok sajaman no tini muni baiga de bete khairi nai tongni hne wanchukoi tongkhana yang buri khai ate hne wanchuk tongmarok saiman jaja ba bini lama bo muni tongo jawo ehi tamle ate khai wancharo bai tongkhai sakai video khai khailejei social media o upload ma khaile hino olo buinu gui rus khaijak bai phurukai joli jak laibai mase video delete khaidi hai khaidi hine wancharok bai tipra sarok bese kai satok jak tongbai borok khai nugeda taisi wancharok ni khuri wase kai wariring jakho ho da sai kam kri borok khale youtube thanganan video man khale youtube thangan video man nugo YouTube thangke khali mini video no mangse nuk hinba tar mane no nung onek popular rengkha hema koktana nini a pen te bra phunungma bai nung jibono popular ngane hne jawanchu boro rogo yashiro suruida muni jakro abo se wanchuk di nong norok ne tai cha sai kam kri kheda ba an video man nong da rus khanya manchi ha ehe nung si deli barate pen mangse phunugoi tong hege ba nung rus khajek ya khai te sabo khajek na hino koto bibi to koto bebi to muje to koto lima to an sepun koto boro ko bomo to gobong video thangai rus khadita nung le barate pen phunung mang no kobor waje thangana ko bunya a lilema bai bebi jomatiele nung hake barate pen da phunuk ba nung le phunugo hingke nung no rus khajek nai ta o music pungkhaile beri rok khislang kol kahane wanchuk sidi tamoni hingke o music beri rok ni khislang go habui thangka angke wanchuk borok o gano khranja khe khislang se motok jak phaina hanai
bahaya bo kaile bari buini gate busang rogole nong ni a motok jangma rong no phone ge tongla ka hino bui mai o khoija ge kaile bari sana hani phane ro nong ni a khislang rong no ge mai o khoima rong no poge a jaga no khukti sore ma thama ge na ble norong ni khislang a sakai bisgenang khama kokta khonadi biha jengma neng asak sini ne abono control khaimia hangke ano phano sari na ba ani audience rok mahasakle single tongneng ano phano saragya lasija khai nini a manai no thapao kison ni mangkha o robot bu phangsa te buti phasino bo se aro riwei phairi rekha hangke ba bo bu phangno riwei tongphuru a robot ranai phaiye nugri phaima potida a jaga no sundro wei lenggei seseng hanai bile o roboro tima romja gei tongphakya si hinjaga ne delai nini a bu phangno riwei tongmarok to bui saimia mo gano selaba yongzari wo haida ang khai beri rongo simise yongzari na hinai tongo a komine o bkhana se andro so busunda hai bini bokhorko yong krekhe saboni bokhorko yong tongna hinutai o sunno khatam ni bagei mokol haike rakhlai na haka mai te karna bagei ri kring ge rakhlai na besar basa segui to ne wei sinjo bade wasikja nengano abo kisa kaham ka comment khai sapadi dolok tin bagei video asing no o video kemno nasle wei jole wei snamjang mani ya jas norong no entertain khani bagei simise snamjago jotono kaham kring tongbadi tiprasa ayuglok thu